Шупашкарта ҫӗнӗ ҫӳп-ҫап машинисем туянма палӑртаҫҫӗ. Халӗ тӗрлӗ ҫӗрте туса кӑларакан техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Иртнӗ уйӑхра Тутарстанран кӳрсе килнӗччӗ. Халӗ акӑ контейнерсене Германи машини пушатать. Германирен кӳрсе килнӗ ҫӳп-ҫап машини хальлӗхе Шупашкарта пӗрре ҫеҫ. Ӑна икӗ эрнелӗх тест мелӗпе тӗрӗслӗҫ. Спецавтохозяйство пӗрлешӳ пӗлтернӗ тӑрӑх, ку машина валли топливо нумай кирлӗ мар, сывлӑша та сахалтарах варалать. Пӗчӗк пулнӑран картишсене ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухать. Ӗҫлекенсене сусӑрлатасран водитель валли кабинӑра видеокамера вырнаҫтарнӑ. Миҫе контейнер пушатнине ятарлӑ прибор шутлать. Ахаль машинӑна 25 контейнерти ҫӳп-ҫап кӗрет пулсан, Кунта алӑ вырнаҫма пултарать. Тирпейлӳҫӗсем ҫӗнӗ машинӑн лайӑх енӗсене хак пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Хӑпартма, антарма хӑех ӗҫлет. Алӑпа тумалла мар. Машинче алӑпа пулса кун ҫинче автомат ӗҫлет. Вот чӑн-чӑн ҫӑмӑлтарах. Унта телевизор пекки ларать. Пире вӑл водитель хыҫалта ӗҫленине веҫ курса ларать. Спецавтохозяйствӑра ӗҫлекенсем ӑпӑр-тапӑрпа кӗрешме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе компанисене евроконтейнерсем илме сӗнеҫҫӗ. Паянхи куна ҫакнашкал 800 контейнер туяннӑ. Вӗсенчен 130-ӑшне картишсене вырнаҫтарма ӗлкӗрнӗ. Ыттисене ҫитес вӑхӑтра лартса тухӗҫ. Ҫӗнӗ техника кӑмӑла кайсан ҫитес вӑхӑтра 16 машина туянӗҫ. Нумай пулмасть хула администрацийӗ Тутарстанран кӳрсе килнӗ машинӑна тӗрӗслесе пӑхрӗ. Ку техника ытлашши пысӑк. Унпа картишсене кӗрсе тухма кансӗр. Ҫавӑнпа Германире кӑларнине те тӗрӗслеме йышӑннӑ. Кирек хӑшне туянсан та хулара пурӑнакансем ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн ытларах тӳлеме пуҫламӗҫ. Контейнерсене управляющи компанисем, машинӑсене вара спецавтохозяйство хӑйсен шучӗпе туянӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.